In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti et vobis, fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco Beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Oremus. Deus, qui Filio tuo in cruce exaltato compatientem Matrem mihi gastare voluisti, da Ecclesiae tuae ut Christi passionis cum ipsa consors effecta, eiusdem resurrectionis particeps esse mereatur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae ad Hebreos. Fratres, Christus in diebus carnis suae, prece supplicationesque ad eum, qui possit salvum illum ad mortem facere, cum clamore valido et lacrimis offere, et exauditus pro sua reverentia. Et quidem, cum esset Filius, didicit ex iis, quae passus est obedientiam, et consummato factus est omnibus obedientibus sibi auctor salutis aeternae. Verbum Domini. Deo gratias. Exaudivit pauperes Dominus. Exaudivit pauperes Dominus. Ego autem sum pauper et dolens, salus tuus, Deus, suscipit me. Laudabo nomen Dei cum cantico, et magnificabo eum in laude. Exaudivit pauperes Dominus. Videant humiles et laetentur, quaerite Deum et vivet cor vestrum. Quoniam exaudivit pauperes Dominus, et vinctus suos non despexit. Laudent illum caeli et terra, maria et omnia reptilia in eis. Exaudivit pauperes Dominus. Quoniam Deus salvum faciet Sion, et aedificabit civitates Iudae, et inhabitabunt ibi et possidebunt eam, et semen servorum eius hereditabunt eam, et qui diligunt nomen eius habitabunt in ea. Exaudivit pauperes Dominus. Alleluia, alleluia, alleluia. Felix es beata Maria Virgo, quae sine morte meruit martyrii palmam sub cruce Domini. Alleluia, alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant autem hic iuxta crucem Iesu mater eius et soror matris eius, Maria Cleope et Maria Magdalene. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem, quem diligebat, dicit matri: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Carissimi fratelli e sorelle, Gesù, prima di morire sulla croce, ha visto la sua madre vicino alla croce e il suo figlio e il suo discepolo amato, e affida il discepolo alla sua madre e la madre al suo discepolo che amava in modo particolare. Ma Gesù ama tutti i suoi discepoli. Per tutti ha offerto la sua vita sulla croce. Diceva: "Nessuno ha un amore più grande che uno che dà la sua vita per i suoi amici." Proprio tutti noi siamo affidati come suoi discepoli amati alla sua madre. Per questo siamo qua, preghiamo in questo luogo dove Gesù è morto sulla croce, dove Maria stava vicino alla sua croce. Preghiamo che anche noi siamo fedeli a Gesù, che facciamo la volontà di Dio. Gesù dice: "Chiunque fa la volontà di mio Padre, il mio fratello, mia sorella, mia madre." Ci ama in modo particolare se cerchiamo, se vogliamo fare la volontà di Dio, se vogliamo essere fedeli, discepoli fedeli, che vogliamo perseverare nelle difficoltà, nella sofferenza, fino alla morte, nella fede. Allora per questo preghiamo la Madonna Addolorata che ci sempre sostenga, aiuta. E questa è la preghiera che spesso ripetiamo: "Sub tuum praesidium confugimus, Sancta Dei Genitrix." Sotto la tua protezione si rifugiamo. Chiediamo che siamo fedeli fino alla fine, che abbiamo la fede, che siamo pronti a accettare la croce, che perseveranti per portare la nostra croce, nostre fatiche, nostre sofferenze, fino alla fine. E poi, come crediamo che Maria era prima alla quale Gesù risorto si è rivelato, apparso prima delle donne, così anche alle donne che erano sotto la croce Gesù, dopo la risurrezione, appare a loro. E anche noi siamo felici per vedere Gesù risorto nella sua gloria. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, gratialem Patri, per quem omnia facta sunt. Qui propter nos, Domine, et propter nostram salutem descendit de caelis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundum Scripturas. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum. Et expecto resurrectionem mortuorum. Et vitam venturi saeculi. Amen. serentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Suscipe misericors, Deus, ad tui nominis laudem preces hostiasque in veneratione Beatae Mariae Virginis exhibitas, quam stantem iuxta crucem Iesu clementer nobis Matrem piissimam providisti, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, et te in transfixione Beatae Mariae semper Virginis collaudare, benedicere et praedicare, quae et Unigenitum tuum Sancti Spiritus obumbratione concepit, et virginitatis gloria permanente lumen aeternum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelorumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Vere sanctus es, Domine, fons omnis sanctitatis. Haec ergo dona quaesumus, Spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntariae traderetur, Accepit panem et gratias agens regit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignos habuisti hastare coram te et tibi ministrare, et supplices te precamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, Ecclesiae tuae toto orbe diffusae, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco, et episcopo et patriarcha nostro Petro Baptista, et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quaesumus miserere, ut cum beata Dei Genitrice Virgine Maria, cum beato Ioseph eius sponso, beatis Apostolis, et omnibus sanctis, qui tibi a saeculo placuerunt, aeterne vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium tuum Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad coenam magni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tanto dic verbo, et sanabitur anima mea. Adam ad montem Mire et ad collem Turis, fulcite de floribus stipatem evalis, quia amore langueo. Consolantem meque exilium et non impellit. Novae species ei neque decor, et vidimus eum et non erat aspectus, et desideravimus eum despectum et novissimum virorum, virum dolorum et scimentem infirmitatem. Consolantem meque sivi et non impellit. Oremus. Sumptis, Domine, sacramentis redemptionis aeternae, supplices deprecamur, ut compassionem Beatae Mariae Virginis recolentes, ea in nobis pro Ecclesia adimpleamus, quae desunt Christi passionem, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est. Deo gratias. Gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,